Onna Pappenè, so' arrivate n'ati ddoje ghirlande, addò 'e vulite fa mettere? Che ce 'o dumanda a fa', signore? Falle mettere abbascio 'o palazzo, ccà nun ce cape niente cchiù. Sta mmiez'a nu giardino 'e fiore, 'o figlio mio. E s' 'o mmeretava, è stato sempe nu buon ommo, don Ciccillo. Pozza passà nu guaio muorto e buono, se zucava 'o sango d' 'a povera gente. Statte zitta, nun te fa sentì d' 'a mamma. Ch'avite ditto, Franceschè? Niente, aggio ditto ca 'o signore se chiamma sulo e buono. Avite ragione, era stimato 'a tutto 'o quartiere. Comme? Si 'o putevano accidere 'o accedevano. Ma te vuò sta zitta, sì o no? Uè, io sto dicenno 'a verità. Sulo sta scellerata d' 'a mugliera nun 'o puteva vedè. Ho accuminciato n'ata vota. Io nun ve sto dicenno niente da stanotte e vui continuate a me stuzzicà. Si stato tu che l'hê acciso 'o figlio mio, ma tutt' 'e dispiacere che l'hê dato. Ma che l'aggio fatto pe sapè, che l'aggio fatto? L'hê incuto 'e corna, chesto l'hê fatto! Chesto è overo, eh! L'avevo fatto addeventà nu filobus cu 'e trolle 'a coppa, tanto che ce n'aveva fatto. Abbasta ca mo ce cape 'int' 'o tavuto tutto è niente. Pierde 'a lengua. Ma nun 'a date retta, chella se fida 'e dicere Dio ca nun è Dio. Uè, mo ca se ne va essa, meglio ca te ne vai pure tu 'a dint' 'a casa mia, pecché nun te voglio vedé cchiù! Ma chi me va a vedé? Io me piglio chello ca me spetta e me ne vaco. Che te spetta? Che te spetta? Chello ca me spetta pe legge, io songo 'a mugliera, 'o ssapite, sì o no? Io ce tengo nu figlio. E che figlio è isso? Tu l'hai fatto cu don Antonio 'o salumiere, 'o sape tutto 'o quartiere! Ah, pirciò fete 'e pruvulone 'o guaglione! Io so' na mugliera onesta e si cuntinuate a me calunnià, io ve metto na querela! A chi miette 'a querela? A chi? I vecchie bone te strafoca! E va buono, meh, nun facite sti discussioni nnanz' 'o muorto, chillo sente e se po' piglià collera. Pensate a ll'atterrà, mo! Nenè, è arrivato 'o carro! Mo faccio scennere 'o riesto d' 'e ghirlande abbascio. A quanta cavalli 'o carro? A duje cavalli. E pecché? E 'a verità seje. E dice ca ll'ati quatto se so' purgate e nun hanno potuto ascì. I 'e mannavo purgate e buono, 'a passavano via facenno 'a purga. E e sa che profumo sentiva. 'O facevano cammenà 'ncopp' a nu tappeto 'e rosa a don Ciccillo. Buongiorno, saluto a voi. Chi è l'interessato, per favore? Songh'io 'a mamma. No, songh'io 'a mugliera. Songh'io 'a mamma e cummann'io. Io songo 'a mugliera e dispongh'io 'e tutte cose. Sentite, mettiteve d'accordo a chi ha da cumannà e faciteme sapè chi giro s'ha da fà. 'a primma fermata l'hai da fà 'nnanze 'a agenzia 'e pignorazione. Nun v'o cunsiglio, 'onna Peppenè. E pecché? E pecché io aggio visto nu sacco 'e femmene ca 'o stanno aspettanno cu 'e cartelle d' 'e pigne 'mmano pe lle dicere nu cuofano 'e male parole. E se capisce. Chillo s'ha magnato 'o duppo 'e chelli povere cristiane. Se pigliava 'o 50% 'e interesse ogne mese. E tu accussì vulive tenè 'o sulitario 'e brillante 'a recchia, sì? Ah, e vuje 'e milioni che ha spiso pe vuje pe v'accattà 'o palazziello a Bagnolo nun 'e mettite, no? Sulo quanno m'era dà 'a mesata a me le tiravano na mola 'a vocca. I' che buon ommo che era don Ciccillo, pozza sta dint' 'e schiere 'e casa 'o diavolo. Neh, signò, e allora che facciamo? Facite sulo 'o giro pe 'nnanze 'o palazzo e ghiatevenne deritto 'a Ruanella. O vero? E pe 'nnanze 'o barbiere suoio nun 'o vo' fa passà? Chille erano accussì amice, erano. Ah, e allora adda passà pure pe 'nnanze 'a puteca 'e pàtemo, che l'era suocero e adda fa 'o duvere suio. E pe 'nnanze 'o sarto suio nun 'o facite passà? E chi 'o sente a don Arturo? Ma diciteme 'na cosa, ma stanno ccà vicino sta gente? No, uno sta sotto 'o ponte 'e Chiaia, n'ato sta sotto 'o ponte 'e San Severino e n'ato sta sotto 'o ponte 'a Sanità. E che facimmo 'o giro d' 'e tre ponte? Embè, che ce vulite fa? Chillo teneva 'e corna e ghieva sceglienno tutt' 'e strade cu 'e ponte. E vabbè, allora così facciamo. Aspettate, ma me scurdavo 'a cchiù necessaria. Chillo ha da salutà 'o cumpare suoio a Forerotta, chillo l'ha miso 'a mano 'ncopp' 'a spalla. Signò, ma che l'avite pigliato p' 'a circolare destra 'o carro mio? Io tengo 'e cavalle, nun tengo l'elicottero. Aiza, Pascà, aiza! Chiano, chiano, nun 'o facite male, mettite 'o cappulicchio 'e lana 'ncapa e 'e pantofole 'o pere. Signò, 'o fazzuletto pulito ce l'avite pigliato? Eh, che ce 'o piglia a fa'? Chillo nun l'ausava maje. Era pure mucco 'mmocca, don Ciccillo. Pascà, aiza, fa ampressa. Statte buono, Ciccì, e nun te scurdà 'e mammà toja. Nun dà retta a mammeta, pienza che tiene na mugliera e nu figlio. A Gigi, ricurdateve pure d' 'a guardà 'a porta vosta. Ma che adda partì p' 'America? Pascà, e vuò aizà, sì o no? E nu mumento, chisto pare che tene 'o chiummo 'ncuollo. Ma che magnava, prete 'e monte? Chelle so' 'e corna che pesano, jate avanti, jate. E via, e via. Eh, accorto che 'o primmo scalino è rutto! Mamma d' 'o Carmene, è caduto 'o tavuto pe tutt' 'a scala! Figlio mio bello, ce vanno cchiù l'uocchie che 'e scuppettate! So' state 'e ghiastemme d' 'e povera gente! I' che bella esequia c'ha avuto don Ciccillo 'o 'mpignatore, doppo muorto, 'mbuzzarato!